Kardom. Kadokave la non nelong nangkelangdun arat do-an aphanta. Neli men Sarmon Ronghang, neli kedo dak Howraghat Paningti arong. Lapen neli kaike tokbom Lamjir Hirjir lapen Tomoso. Lapen neli paklangponbom laso achatai along abangke YouTube lapen Facebook along. Lasi nanglitum ta kadokave atum ta visit tha. Ya, neli YouTube channel amen abangke Esmon Ronghang, la non nanglangdunbomlo lapen ke Facebook abangke nanglitum hini longji, neli official Facebook account dolo lake Sarmon Ronghang pu amat do, lapen ke isi neli Facebook page dolo abangke Esmon Ronghang pulo. Tangte nanglitum paderde pin pen la neli description along link pi-ikpo, labangso link along nanglitum humri dam pen neli Facebook page aphan nangfollow dun-ik tha lapen ke video heihui sitame nanglangdunbom tha lapen like comment nangpidunbom tha. Ilitum ningkan kimi pulote, ilitum Karbi atum aningkan kimi abangke non henlo. Lasi ilitum pini abangke niphai isi lo. Kenangsot nei, ili methang kachinghon nei aningkan kimi pulote pini henlo. 1st February. Lasi kadokave do-an aphanta neli Esmon Ronghang YouTube channel ahin pen, mate neli Sarmon Ronghang ahin pen tame, ning kangsam ning aklong pen kadokave do-an aphanta hirjume pipajirlo lapen ke dome thakme penang asengkan apharman. Lapen keso ke-un-e heihui sitame, jokvan pen padona, mephun me-et pen. Lapen adunthu neli nanglitum aphan pini paklangpon ingtung ke lalo. Kedamtang niphai 27, Karbi Lammet Amei kejutsi arni neli hadak langdun lapen kelangdun chot kali, neli hadak lo tame van, lo kimi. Laso alo neliphan akenangsot do ajoine si neli vanlo lapen ke neli ning charonglo labangso alo along dam pen. Neli kenangsot an alo dolang tame nang an kenam nangji dolang. Seta tangka kaduri ajoine pen neli namlap un-edetlo. Seta lason thakthak non vangthubomlang apot neli un-an namponbomji aphan bor-iponpo, chesikponpo, chedangponpo. Neli kedamtang niphai 27 arni mate neli ladak pen kebar ke porphai 4 si barlo lapen hadak lelo porphai 5 lo, Volongkom Aji Langpher along keledam. Neli hadak ledam pen, kaprek asai abang dengde, neli kechengsi asai kedeng ke lalo. Lo kenamji aphan si neli hadak sai denglo, deng paphranglo. Lapen neli la lo nam-er aphi pen ke hadak isi aluhi sarpo atum vanglo, hadak neli meeting tame arjudunlang, akehai Tuliram Ronghang atum hadak lam thanbom ahut sitame neli arjudunlang. Lapen adunthu puthot lunjir kimi kangpu do, labangso lunjir kimi kangpu along tame neli dodunlang. Akehai, amen ta ram-ikdetpo neli mehai. Akehai Rohan Bey, Tokbang lapen Hirbang akehai lo. Alangli ke Karbi Lammet Amei Volongkom Aji along klembangphu lo. Lapen alangliphan tame ansose hirjume pidun lonang, ilitum Karbi arat do-an ta. Lapen neli pini labangso video kasemarpon athe ke pamo pen ta nangthanponbomlo, lasi alo ta lahai henlo ho ladak. Volongkom Aji ningkan isek alamsai labangso alo kepaklanglo penang penang latum. Part 3 mon ke part 4 an le lo. Lapen laso alo along neli tame isi hirjir kejokdun do mate kethapdun do. Laso ahirjir amen abang ke langpon nang de ho. Nanglitum tame labangso along si nam pulote ladak theklongpo. Itum asengve kachingbarpo. Ladak ke nanglitum laso angdeng ke theklongji ke 113 angdeng along si thekdam longji. Tangte non ilitum langpon nang hede. Lahenlo. Itum asengve kachingbar. Sarmon Ronghang Howraghat Paningti arong pu ladak tok angdolo nanglitum tame langnon lapen ke ladak neli ketok ahirjir hedi nanglitum lang-iktha lapen ke pachethang-iktha un-an ke. Lasi labangso ahirjir non abang neli hirhelo. Mo kaprek arni si hirponpo. De. Lapen non isi alo dolang neli kenamdun laho. Lake Arnam kipu pulo. Laso alo tame neli namdunlo lapen ke methang along chirim pemepo, chebi pemepo. Lapen te ilitum pini abang ke ningkan kimi lo kadi, lasi ningkan kimi apot kadokave atum tame ingthir met pen dolo ne, lapen ke chingchek chebohong lahai abang ke chibi nangnelo. Ning klarchen klarsa pen le dolo nang, lapen ke ning karong pen le dolo nang. Kaike non ephrang kevangji kemesenji aphan. Lalo. Tangte pini labangso video abang ke la-ansi ingtonkokpo, mo kaprek video along chetong lonang. Kardom, dome thakme kadokave, Esmar Ronghang YouTube channel kelang ra dolo pasta. Kardom.